võib-olla mõlemad samuti ihkavad kohta pjedestaalil. Käpral Kanada, Allen USA, Martinona Kaart Prantsusmaa, McLeod ja Maika, Pascu Prantsusmaa, Cortega Hispaania, Traikovic Küpros, Ash USA, 110 tõkkeid, Rio Olympial 2016. Start õnnestub ja väga hea stardi saab Pascu. Pascu on praegu ju selle jooksu juhtimas ja nüüd hakkab McLeodi tõus ja Cortega tuleb hästi. McLeod on Olympia võitajaga 13.05. Ja Ortega oli teine ja kas 9. rajal Ronnie Ashwell oma 10-15 meetrit enne finishit oli kindlasti medali konkurentsis. Aga kuidas nüüd see lõpp tuleb? Sellest pole kahtlust, et McLeod on olümpia võitja. Nii kõva tuli tema esimene sõnum lõpetades. Olympia kuld läks Jamaikale, ka 110 meetri tõkkejooksu kuld läheb Jamaikale, aga endiselt ootame kinnitust, et milliste aegadega ja kuhu lähevad järgmised medalid. Pascule pronks. Prantsusmaale pronks, nüüd tulevad siis ajad. McLeod on olümpia võitja 13.05. Orlando Ortega võtab Hispaaniale hõbemedali 13.